Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala karing kekatang panalangin dening makatuking intentions. Para king birthday nang Henedina Bituin. para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Aaron Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Mark Grace Villanueva. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Max David, Raul Lenny Gozum, Sherlyn Losonio. Para king kapayapan ding kaladua di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin, Quintin Senior at Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Prisca Paglinawan, Dionisio, Consolacion, Victor, Mark, Maria Cristina, Maria Gisela, Joel, Isidro, Filomena Mendoza, Glenn Faustina Sason, at ding maldang kaladua king purgatoryo, ala nang makaganaka karela. Pabalu na pu ning kekatamung mayor na atin pung job fair keng Plaza Guagua king May 15, 2023, Lunes, magmula alas 8 ning abak anggang alas 2 ning gatpanapun. Karen pung manintun obra, magdala kayu pung biodata yung dakal para kareng apili yung kumpanyang pipag-applyan keng Lunes king Guagua Plaza. Samantalanan taya pu ing pagkakataon a ini, nung nukarin ding kumpanya, ila na pu ring lalapit kareng bisang makapag-obra. Salamat pu. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. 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 Sinubli yang mebie, Alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, alleluia. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Ginu, kayabe ke ing talasakup ku, kalaban sambutan ku, alleluia. Kayabe ke ing talasakup ku, kalaban sambutan ku, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Keka pasalamat ku, uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku, alleluia. Keka pasalamat ku, uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Itutulan taya at pagsayan taya ing aldo na ning Ginu, alleluia. Taya at pagsayan taya ing aldo na ning Ginu, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie, at kaniting aldo parangalan tala at pasalamatan king lugud da ring sarili tamung Indu, a migkalub king bie tamu at menantabe kekatamu king dalan ning bie. King katahimikan ding kekatamung pusu, panamdaman at pasalamatan taya ing Dios king keyang lugud kekatamu, king keyang makaindung lugud tatanggap kekatamu, nanu man ing kabilian ninu man itamu. Ganakan tala retang dakal a beses e tala liguran at ginalang deng sarili tamung Indu. Detang dakal a beses e tala lingapan at tinggap ding taung mangailangan at magkakasakit. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran, ban kalupa ning Dios, aibie tamu karing aliwa ing makaindung lugud. Itamu ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. In excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus, Dei, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Domine Filii Unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscite deprecationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Quoniam tu solus Sanctus, solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, linalang king sablang bage, ing korona na ning kekang pamaglalang, ing Anak ning Tau a mibait king metung a babai, dapot alang pigmulan, migdusa para kekami dapot mabibie manggaman kapilan. Ing lilipas ming bie, mikoronan sana king pangwakas a tula ning pamanyubling mebie kagum na, uling ya ing Ginu mi, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Felipe minta ya king siudad ning Samaria, at penaral ne ing Kristo karing tau karin. Ding tau misasanmetung lang tinanggap matula king penaral na, uli ning dimdam da keya, at ila mismu ikit da la ring mala a depatan na. Ating mangarok a espiritung linwal kukulisak karing dakal a inalipan da, at dakal lang tutu ring lumpu at pile a kinaya. Inya mika maragul a pamagsaya ketang siudad a ita. Abalitan da ring apostol karin Jerusalem king ding tau Samaria tinggap da ing amanu ning Dios. Inya tinubud da. Inyang miras la karin deting adua, penalangin da la ring talasalpantaya ban malyari reng tanggapan ing Espiritu Santo. Uling e ya pa tinipa ing Espiritu Santo kaninuman karela, makagyung mebinyag la mu king lagyu ning Ginung Jesus. Kaybat na nita, timpak da la ri Pedro at Juan ding gamat da karela, at ila ngan tinggap de ing Espiritu Santo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kulisak ya king Ginu ing meto yatu, kulisak ya king Ginu ing meto yatu. Kulisak ya king Ginu ing meto yatu, kulisak ya king Ginu ing meto yatu. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikayung sablang melang. Dalit kayu king ligaya ning keyang lagyu. Keya ibie ing Sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang Kulisak ya king Ginu ing meto ya. Kulisak ya king Ginu Ing metung. Ding atyu king ya. Dara. At ing makapagmulalang dapat ning Dios libutan. Kulisak ya king Ginu ing meto yatu, kulisak ya king Ginu ing Ing dayang inya nan Mesaya. Iya ing magaring mitmung kayupayan king kapilan pa man. Kulisak ya ing meto, kulisak ya king Ginu ing Ikong sabla. Ibalita ku ke Purian. Nang e ku pa. Kulisak ya king Ginu ing meto ya. Kulisak ya king Ginu ing meto yatu. Kulisak ya king Ginu ing meto yatu. Kulisak ya king Ginu ing meto. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Samban ye i Kristo king mabilug yung pusu at kilalanan yeng anting Ginu. Manatili kayu sanang makasadyang makibat karing taung mangutang tungkul king kapanayan ning kapayapan a atyu kekayu ngan. Ibie yu sana king mitmung at paganayan. Ingatan yung malinis ing kekayung konsyensya, ban kanita amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Nung kaluguran yu ku, pamintuan yu la ring utus ku. Manyawad ku king Ibpa at dinan na kayung talasaup a kayabe yu kapilan man. Ya ing Espiritu ning katutuan, e na atanggap ning yatung iti, uling e ne akakit at e ne balu. Dapot ikayu, balu ye, uling akayabe ye at manuknangan ya kekayu. E ra ko lakuan ulila, mibalik ku kekayu, saguli na mu at e na na ku akit ning yatu. Dapot ikayu, akit yu ku, uling mabie ku, ikayu man mie kayu. Abalu yu king aldo ita king atsu ku king Ibpa, at ikayu atsu kayu kanaku, nung makananu kung atsu kekayu. Ing tatanggap karing utus ku at tutupad kareti, ya ing malugud kanaku, at luguran ning Ibpa ku itang malugud kanaku. Luguran ke at ipakilala ku keya ing kanakung sarili." Pakamalan kung kakaluguran, ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Karen pung sablang ima tamu atsu ngeni at makatuki kekatamu king live streaming, Happy Mother's Day pu kekayu ngan. Paki-greet pu ring sablang ima. Pati na sigurado pu ing ima-greet yu na la rin pu. Happy Mother's Day pu kekayu ngan. Palakpakan tamu. Dakal na pu bungal karing kekatamung luklukan. Magdili-dili ya mu ing kekatamung MDC. Malasing no ring dakal karing kekatamung kaparokya. Inuna ding piesta da bayu la sinimba. Inyang misan pung aldo kanu ating metung a ari, isalikut ta ne mu king lagyung Lino, yan. Pero e ya Manugid apelyidu, yan, ha. E ya Manugid apelyidu, e ya rin engineer. Pero Lino ya lagyu. Masanting yang lalaki, pero payat ya. E ne asawa i baby. Aliwa pu ita. I Aring Lino, mangasu ya, likwan. He went for hunting, kening kagubatan. He went for hunting. Pero e na apansin, linagpas ya itang Sabi na kanyan, e ra ka ipapatu. Ibulus da ka mu, nung akwa ming apakibatan, nanda, nung ing metung a kutang a Ing kutang, what do women really want? Nganang makanyan. Nanu wari talaga ing buri da ring babai? Nganang makanyan. Kutang yu naman pu kareng babai yung kasiping. Nanu wari talaga? Kutang yu pu reng babai, o tatakut ko pu kareng asawa yu yata. Nanu wari? Than death. He accepted the monarch's proposal to answer this question for 1 year. At inyang 1, inya pintalanu ngan ning, pintalanu ring prinsesa, pintalanu itang pari, pintalanu ring madre, pintalanu ngan ning e gana-gana. Pintalanu ngan ning e. Dapot ala yang ipakibak king kayang kutang. Pero misan a aldo, kabang mangadi ya keng ketang pisamban ning kayarian a ita, atin yang akasalubung metung a pari. Salikut ta nya mu king anak, metung a anak a pari king lagyung Among Gian. Yan ing lagyu na. I Among Gian, kitnan ne, "Nanung problema mu? Ot gagaga ka?" nganang makanyan kang Lino. "E ku pu kasi balu makananu keng pakibatan ban mibulus ku itang kutang na nitang ning ari yu keni," nganang makanyan. "Nanu waring kutang?" nganang makanyan. "Nanu pu wari talagang buri na ning metung a babai?" nganang makanyan. "Ay, e ku rin balu yan," nganang makanyan. "Ala kung asawa," nganang makanyan. "E ku balu ing pakibat ken," nganang makanyan. "E ku rin balu. Potang kaya, e ku rin aintindian nanung buri da reng babai," nganang makanyan. "Pero," ngana, "balu ku ating metung makapakibat keka king kutang. Pero," ngana, "malyang manyingil ni," nganang makanyan. "Malyang manyingil. Munta ka ketang kabilang bunduk." Kening kayarian a ini nga, "Munta ka ketang kabilang bunduk. Atin kang akit mangkukulam karin," nganang makanyan. Isalikut ta nya mu pu king lagyung, e ku ne dinan lagyu, pota mimua kayu kanaku, ninung palagyu ku. "Munta ka ketang mangkukulam a ita, balu na nanung pakibat king kutang mu." Nga, ay, ginapang ing anak, linwal ya mangkukulam. Ay, aguli. "Balu na nanung pakibat king kutang mu." Memalagwa. Makatakut ya, nganang makanyan. "Puntalan ke." Minta ya king kabilang bunduk, puntalan. Dimdam ne pa ing mangkukulam. Hi! Mangkukulam. "Ah," nganang Aring Lino, "atin ku pu kasing kutang kekayu," nganang makanyan. "Agyang nanu pung pamayad, agyu ku pu ibie kekayu, basta't ibulus ku mu pu keni," nganang makanyan. "Agyang agyu ku pakibatan," nganang makanyan. "Nanu ita?" nganang makanyan. Mekibat ya i Aring Lino. "Nanu pu wari talagang buri da ring babai?" nganang makanyan. "Nanu pu wari talagang buri da ring babai?" nganang makanyan Aring Lino. Makanyan. Ay, sa ito yun. May lako, miyanginan ku yata. Buri. Kaluguran mu. Ija. Buha pa, migaganaka. "Kailangan pakasalan ke," nganang makanyan. Migtaka ya kanyan i Aring Lino, siyempre, ugbu na buri na ne mang pakasalan, ngan. "E ke ita ya ing kaluguran ku," nganang makanyan, "e ke ita ya ing kaluguran ku, mako na ku keni, agyang e ku mibulus." Pero abalita nang JC ing deal na nitang mangkukulam kang Aring Lino. Sabi nang JC king sarili na, "Lakwan ku ngan ing e ku kang sa apelyidu. Bainta pasikretu, minta ya ketang bunduk i JC. At minta ya karin. Paminta," nganang makanyan. Miyanginan ku yata talaga, o. At king malagwang sabi, pepakasal la. At mibulus ya i Lino. Uling, ikwa na itang pakibat a buri na. Balu yu pu nanu ing pakibat? Isipan yu pu, nanu itang pakibat? Ngana, kayari ning kasal, natural, nanu pung gawan kayari ning kasal? Tita Ming, kayari ning kasal, nanung gawan? Inosente i Tita Ming. Nanu pung gawan kayaring kasal? Honeymoon? Ali, mangan pa mu, reception pa. Ikayu talaga, excited kayu. Mag-honeymoon, mag-honeymoon na la. Mangan la pa mu. Kayari mangan. Yapi, yapi na pu ita ne. Ayu makanyan. At lungub ne king kwarto kanyan i JC. Uling kasal na la nitang mangkukulam. Panaya ne, hi, hi. Ala yang Ing tinambad kaya, metung yang malagung babai, sexy, flawless. E ne kalupa nitang mangkukulam a disnan, ang kuba, kulubut, mabuluk aspuk, matsura. Ali ne kalupa nita, kalub na king kwarto, metung yang malagung, malagung babai, malagung dalagang sexy, flawless, at e gana-ganang malagu, kaya na. Sabi nang, "Ba," nganang JC makanyan, "flawless ka pa king buntuk ku," nganang makanyan. "Ninu ika?" nganang makanyan. "Ninu ika?" nganang makanyan. "Aku itang pekasalan mu," nganang, "Ba, ba't malagu ka?" nganang makanyan. "Uling meging maganaka ka kanaku," nganang makanyan. Kapitnan ning aldo, kapitnan Istung abak, kanyan. Istung abak, mangkukulam ku. Makanyan, mangkukulam ku, makanyan. O, makanyan. E na balung JC nanung pakibat na. Pero minisip yang malalam at sabi na, "Ika nang bala," nganang makanyan. "Ika nang bala, nung nanung buri mu, yan ang gawan mu," nganang makanyan. "Ika nang bala." At inyang dimdam na nitang mangkukulam ita, sabi na, "Para keka," nganang makanyan, "pati ngapun, maging malagu ku," nganang makanyan. "Kalupa na kung angelita, e ka migaganaka," ngana. "Pati ngapun, maging malagu ku para keka, uling yan ing pakibat mu." Isn't that beautiful? But now, really, what is the moral of the story? Introduction ya pa pu ita, kaba na, ne? What is the moral of the story? Simple mu. Kekayung talasawa, istung e me pigbigyan ing asawa mu, pati ngapun mangkukulam ya. Amen? Istung e me pigbigyan ing babai, pati ngapun mangkukulam ya. Amen? Pigbigyan ing buri na, pati ngapun mangkukulam ya. Istung e me pigbigyan, pati ngapun mayalti ka. Ing metung a tau, kaba na introduction, ne? Ing metung a tau, akit mu pa mu ing masanting at malagu, potang binye mu kaya ing kalayan ban gawan ing buri nang gawan. The good and beautiful in a person will only show if you give him the power and the freedom to do what he wants to do. Karin masubuk nung nanu yang klasing pangatau. King dimdam tamu pung ebanghelyo ngening aldo ngeni. Ngana ning Ginu, in his farewell discourse, while he was leaving his apostles, his disciples, ngana karela, talking about Metung mung bage a buri nang ibie kekatamu ngening mamakoy. Freedom. Katimawan. Kalayan. Power of the children of God. to do. Freedom is the power to do what you should do. Kutang, now that Jesus is leaving, we might well ask, bakit na pa pu wari kailangan matutunan tang Jesucristo? Kaya Pigilan. Inuman. E di pane tana sa, bakit Pero, no, if Jesus will always be before us, kaya, e tamu akung mabiasa. Nung abe, kaya na nga ning obra, Ginu ya e. Nung abe, kaya, nung surely be consumed by His goodness and holiness. Misapawan tamu at lumbug tamu, e lumual ing mayap kekatamu. Tinalakad i Jesus ibat king kamatayan at ngeni mamun ya ban sabian na mu kekatamu these very simple words. Agyu mu nang talakad king sarili mu. Agyang mamako ku, agyu mu. Bakit agyu mu? Uling sinese da ka, tiruanan da ka, at peragulan da ka. I have empowered you to become children of God. His rising to new life is our own rising to new life. Bayung bie, didinan na katamung bayung bie, e bie mamasa, nune bie mamie pag-asa at mitmu king pag-asa. Nung inya pung milabasang Domingo, ing tuturu ning Ginu kekatamu at buri nang abalu tamu tiwala. He was telling us, "I will be going to the house of my Father, and when I have prepared place for you there, I will come back and take you with me." Nganang makanyan, munta ku king bale ning Ibpa, at potang apagsadya da na kung lugal karin, mibalik ku at ituki ra kayu. That was what he was telling us. But today, even more than that, e mu tiwala ing adwa na kekatamu, nune babie na kekatamu, maging malaya, katimawan, freedom and power to become children of God. E ku pu metung a pengari, pero pablasang pegaralan mi ini, this lesson fits perfectly well with the very first two stages of psychosocial, Joy, correct me if I'm wrong, very first two stages of the psychosocial development of every person according to Erik Erikson. Ita mu muna, pane ke pung tuturu kekayu. Trust versus mistrust. Manibat pu kanu, lalung-lalu na karing bayung pengari, bayung ima, at deng bisa maging ima. From birth kanu until 18 months, kapanganak anggang 18 months, dapat kanu ing metung a anak, ituru ya king pamagtiwala. Trust versus mistrust. Dapat potang meranup ya, padedyan ya, potang misakab ya, ibangun ya, potang ginaga ya, patuknangan ya, lambingan ya tambing. Uling keni la manibatan detang taung potang tumwala, ala lang self-esteem. Mababa la lawe king sarili, at ala lang tiwala king sarili. And the second fits very perfectly well. From 18 months to 3 years old, a person must be taught autonomy. Third, second stage, autonomy versus shame. Keni ya kanu dapat mituturuan na ning metung a anak. Agawa na ing buri nang gawan, pero e ya mikamuanan nung magkamali ya. This is very crucial king bie na ning metung a anak. Papamilyan ya king buri nang isulud imalan at sapatos, agyang magkamali ya. Papamilyan ya at pabusten yang lumakad parayu kang ima na, agyang misakab ya. Pero e ya mikamuanan at mabarug. There is a delicate balance required from the parents. The parent must try not to do everything for the child. But nung magkamali ing metung anak ketang gawa na, dapat e ya makamuanan. The aim here is to develop self-control without losing self-esteem. Developing self-control without losing self-esteem. And I think this is the very aim of Jesus. His goal is for us to develop self-control without losing self-esteem. Keni ko pu buring pasalamatan deng, maging personal ku pu, kening dake na ngeni ning kanakung homilya. Keni ko pu buring pasalamatan ding aduang babaing meging ima kanaku at ding kanakung ima. Aduang ima a misadya kanaku king bie, pati na king pangapari. Ima ku at i lola ku, at ding sablang tinalakad ima kanaku king bale, pisamban at seminaryo. At maski pa keni, meragul ku pu, agpang king kwentu ku kekayu, e pu wari, metung ku pung sese matua. Inya pu atin kung pangaberat at pangamakabaiki uling sese kung matua. Sabian da, pero aminan ku, sese kung matua, but I was not spoiled. E na ku pu ini-spoil lola ku, agyang sese kung matua. E na pu binye ngan ing egana-ganang buri ku. Pebure na ku metudtud king dase, ilantang ku ing sarili kung dase, isabit ku ing sarili kung kulambu. Maragul ya pu ing bale nang apu ku, makwalta la, pitu la ring kwartu karin. Pero matudtud ku king metung a dase. Ilantang ku, sabit ku, ituklip ku, iligpit ku kayari, kabangun. Tiruanan da ku king makanyan a bie. Makwalta la, pero ing kutang kanaku ali nung nanung buri ku, ali. Aliwa ita ing kutang kanaku manibat inyang anak ku. Ing kutang pane kanaku, nanung dapat mung gawan? Ing kutang kanaku, nanung dapat mung gawan? Makwalta la, matas la posisyun king sosyedad deng kanakung apu, deng kanakung katumbale. Pero e ra ku peparagul a buntuk. E ra ku pepatas a lub. Kayari pu ning elementary, karin ku linipat kayabe da ring pengari ku king San Fernando at mikiabe na ku karing lima kung kapatad a ding pengari. Ila pu San Fernando la ngan mengaragul. Pag-high school ku karin. Pero agyang makabang panaun e ra ku pu kayabe ring pengari ku. Ikit ku e no man menagalan king maluat da kung e kayabe. E no man menagalan king pamanyese kanaku. Ing kutang kaku kanita, ali pa mu rin nung nanung buri ku. Nune ing kutang pane, nanung buri kung gawan? Nanung buri mung gawan? At yan ing gawan mu. And surprisingly, even my mom is surprised. Magtaka ya obat pane ku mag-excel king eskwela, in academics, in leadership. E na na ku man tututukan king pamag-aral. E na na ku man pepresuran, mika-award o nanu man. But I was excelling in school, in leadership, even in church. KBS commander ku kanita, CAT Corps commander, SSC president. E ku pu pagmaragul, but this is the reality of how I was raised as a child. Inya siguru, aisip ku, uling mesese ku kang lola ku kanita, pantunan ku ing dapat kung gawan. Inya inyang mibie na kaku ing kalayan ban gawan ku ing buri kung gawan, ing buri ku nang gawan, detang dapat kung gawan. Inya siguru ikit ku ining bie para kanaku. Inya siguru talagang ikit ku ing bie pamagpari, ing bie dapat para kanaku. Salamat karing meging ima ku, kang nanay, kang ma, kareng tita, sinese yu ku. At e da ku pepaburen. E da ku pepaburen gawan ku mu kabud ing buri kung gawan. Nune tuklasan ku ing dapat kung at agyu kung gawan. Salamat at ali da ku ini-spoil. Nune sinese da ku, ban atuklasan ku ing dapat at agyu ku. Karela ku atuklasan bagya-bagya ining masakit a katutuan king bie na ning metung a tau at metung a pengari, ning metung a taung lulugud. Masakit ya man pung tanggapan ini, pero tutu ya. Ing katutuan na, nung agyu mong lakwan, tutu mong kaluguran. Masakit ya pung isipan, pero tutu ya naman. Nung tutu mong kaluguran, agyu mong lakwan. Amen? Nung agyu mong itabili, karin mu pa mu asabing tutu meng kaluguran. Maski pa pu migpari ku, sundu ku ing kwentu. E ra ku pinressure o nanu man. Mapanyimba ya pu i apu ku. Mag-live stream ya siguru ngeni limang beses patingapun. Magrosaryo ya 10 beses siguru patingapun. No exaggeration. Pero ala kung dimdam kaya ni minsan a pinilit na kung magpari. A magpari ku para kaya, ali, i apu ku e na buri, lolo ku naman e na buri magpari ku. But not a word that I heard from him na lumwal na ku at igutan na na ku seminaryo, ali, menahimik na la mu. There was no pressure. They just let me be and let me do what I want to do and know what is best for me. Alang masyadung tinulak, alang masyadung pinigil kanaku. Just the right amount of support and silence. Atsu la mu ken, pero e ra ku pinilit nanuman. Balu ku kaluguran da ku, pero balu kung buri da namang pantunan ing tula ku. At ita'y maging tula da naman. Panamdaman ku karelang, e da naman panayang bayaran ku ing lugud at lingap da kanaku. Bayaran kung kapamintuan ing buri da kanaku. Penamdaman ku karela, ing tula ra, itang akit ku ing sarili kung tula. Pamintuan ku ing pusu ku. Ing tula ra, itang akit dang ing sarili kung ulaga. Itang akit ku mismu ing sarili kung ulaga nung makananu da kung peulagan. Jesus said, "I will not leave you orphans." E da ko lakuan ulila, mibalik ku kekayu. Mamako ya ngaku pin, pero e lalaut. Mamako ya pero e na katamu lakuan. Yan ing lugud ning metung a tune ima. Tatabili na ka, pero kapilan man e na ka lakuan. Tatabili na ka, pero kapilan man e na ka paburen. Paburen na kang lumakad, pero mamasa yang e me lakuan. Ing metung a ima, ibili na ka, pero mamasa yang mibalik ka, at tandanan mu ing lugud na keka, a kapilan man e mabating. Pero anggang ngeni pu, sundu ku. Maski pu lima kaming, lima no ring magobra karing kapatad ku at yaku metung a pari. Ikami ngan a mikakapatad. Ala ke pung babayaran karing pengari mi. Pero balu ming mikakapatad, ing atin kaming obligasyun karela. A kapilan man, e na atumbasan itang lugud at lingap da kekami. Ing bayad mi mu karela, ing tuparan mi ing sarili ming pangarap. Ing sukli mi mu karela, ing sesen ku. Ing paulagan ku ing sarili ku anti nung makananu da kung sinese at peulagan. Ing kapalit ning lugud at kayapan da, ing aduan da, itang maging mayap kung tau at maging malugud kung tau kalupa ra. Ing metung a ima, masaya ne karin. Sapat na para king metung a ima, itang akit ning masalese kabilyan ing anak na. Amen? Yan ing pangarap ning metung a ima. Alang aliwa, extra namu nung atin kang isukli kaya, pera, iban diyan. Pero ing buri namu ning metung a ima, ing akit nang masalese ya kabilyan ing anak na. At malyari ning mayaring obligasyun na kanita. Simple mu, ing tula ning metung a ima. E ku pu balu nung manalbe ima ku kanini, sana ali ya. Itsismis ke pu kekayu. Kapilan pa mu, dinalan ya pung problemang maragul ing kanakung metung a kapatad. E ku na pu sabian ninu karela, pota-pota ikit neng tita. Sela, e kapalitan ku kwentu nang among. Dinalan yang maragul a problema king bie ning metung kung kapatad. Dening apat ku naman a kapatad, apansin de ima ku. Sabi da kang ima ku, "Ma, obat pane mu nya mu tatakpan problema, e? Obat pane mu nya mu tatakpan problema? Ot pane na ka mu makialam karing problema na?" ngana makanyan. "Ot pane mu susolusyonan ing problema na puru sakit na mu buntuk ing binye na? Paglokwan na na ka mu, e. Obat pilit ming tatakpan ing problema na? E ne mabiasa kanyan," nganang makanyan ding kapatad ku kang ima ku. Simple mu ing pakibat nang ima ku. Ing sabi na mu makanini, e yu naman aintindian ing panamdaman ning metung a ima. E yu naman aintindian ing panamdaman ning metung a ima. At siguru pin makanita ing panamdaman ning metung a ima. Alang makaintindi kaya nune mu ing Ginu. Uling ing lugud na kalupa ne ning lugud ning Ginu. Alang makaintindi. Lugud ya mung babie, yang ala neng ibie, pero ibulus na pa mu rin ing sarili na. At ing Ginu ngeni, pakilala ne ing sarili na. E mu metung a Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. He also wants us to recognize Him anting metung a ima. Lulugud anting metung a ima. Metung a ima, tatabili no ngeni ring anak na. Pero kapilan man e no paburen at kapilan man e no lakuan. Manatili sana ing turu ning Ginu kekatamu. Ali mu ing turu na, nune ing bie at ing espiritu na. Sana pin, mayakit kekatamu ngan ing lugud ning Dios. Lugud ning metung a ima. Sana manatili ing lugud nang ima ku kanaku. Alang pipilinan, e papagal. Lugud a tatabili, pero kapilan man, e na ka lakuan. Dakal a salamat pu king lugud yung pengari mi, ikayung ima mi kekaming anak yu. Panalangin mi pu kekayung masikan a pamikakatawan at pusung mapibabata para kekaming anak yu. Dakal a dakal pung salamat. Pasibayu pu, Happy Mother's Day pu kekayu ngan. Palakpakan tala pu ring kekatamung ima. Talakad ta pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Tapat king utus ning Ginu a mamaus kekatamung lugud karing sablang tau. Misan metung tamu king panalangin kayabe nang Jesus a kekatamung Ginu, at nga tamung sumabi, Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning sikanan, miyabie ya karing anggang kailangan munye patutu, king kapanayan a mabie karing pusu tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning upaya, miyabie ya karing mipasakitan, pauli na ning pamanuki ra karing karelang konsensya, at tatalakad king karelang katapatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning sala, miyabie ya karing e pa makibalu king Ginu, at karing magpabayang tuki keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning sala, miyabie ya karing makibalu keya, at karing ume nang makumpil, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning lugud, miyabie ya karing bisang sumulung king lugud king Dios at kapara rang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. Ban ing Espiritu ning pamisanmetung, miyabie ya karing anggang makirake kaniting Eukaristia, kambe ning kapantayanan at pamanalastas, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie me kekami ing Espiritu mu. King katahimikan da ring kekatamung pusu, itas tala king Ginu at ipanalangin ding sabla tamung ima, ding sablang atyu ngeni keti, ding sablang makalaut kekatamu. Detang ima magkasakit king pamanyese karing karelang anak, retang ima a linaut la ring anak da karela. Ipanalangin tala ring ima, lalung-lalu na retang e da aintindian ing karelang daralanan king bie lugud a karelang bibiayan. Aduan tamu ing Ginu sana ing lumingap karela, a ya mung bukud ing makaintindi king karelang kapanamdaman, at ya mu rin ing mamie gantimpala king karelang lugud at kayapan. O Ginu ming Jesucristo, itugtug mung labis-labis ing kekang Banal a Espiritu king kekaming yatu at king kekaming balayan. Bustan mung tairan na kaming sumulung king kapanaligan at saupan mitalakad king paintungulan ming kayabe mu. Uling ika ing Ginu ming malugud manggaman king alang angga. Amen. Kapaskuanan, ing balayan na ing salamin a unya. Ing bie ibat kaya, ing Dios yung babie na, kekana alang angga. Ginu, mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mete ya, kayabe taya pa. Ya ing tune tinape, ya ing tune inuman, ing tau makapasma. Ing mangan minum kaya, manupali aya, iya pangalan ku. Ginu, mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Itamu ring tupanan, metung kawanan, ingatan at pangapsian. Pataylan at painuman, panintunan, pastulan, tune nang kaluguran. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mu sana reting kekaming panalangin at ain. Gawan mu keng karapat-dapat karing kekang sakramentu ning lugud, kapamilatan ning pamagkalub mung kapatawaran kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Cristo meging sakrifisyu paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu, mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa, megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit ding kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, ngaming kakanta. tune ka pin banal, o Ibpa. Ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, palukub mu la't pabanal reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, irasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Virgen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, i Santiago at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, apurian da ka at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan anting metung a Ima, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at Kapatad tamu. Keti sulip anti banua, keti sulip anti banua, ing kakanan mi aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo Jesucristo, ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu. Ikatamung mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binalik mu kami king bie kapamilatan ning pamibangun mu kang Kristo ibat king kamatayan. Pasiknangan mu ke sana kapamilatan na niting sakramento ning kekaming pangakabus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ini pu, bendisyunan tala pu ring kekatamung ima. Manalangin tamu. Dios ming malugud at malingap, e ka mu metung a ibpa, metung ka namang ima para kekami. Manalangin kami ngeni para karing sablang ima, nukarin man king suluk ning yatu. Dalise ing lugud ning metung a ima para king anak na. Lugud a e mabating nanu man ing malyari. Uling karela menibatan ing bie ninuman. Karing lugal a malapit at marayu man, ding ima ilang tala, ilang giya, ilang manantabe karing kekang anak. Nanu mang amanu, nanu mang kultura, ing lugud ning ima manatili. Ding ima, ilang mumubug at midudukit king dalan ning bie para kaninuman. Ilang mitatagpi at manai king sunis ning kinabukasan. Ilang manyese karing anak mu, ban dagul lang mitmung sikanan at kabiasnan, mitmung kayapan at kapagmasabalan. At deting anak mu nga reti naman, ilang mitatalakad kayabe mu king kekang kayarian keni at ngeni. Mitmu naman king katuliran at kapayapan. Ing lugud da ring ima iyang sulu mi king karalumduman, pag-asang miras ke ngan king kekaming parasan, at patune atin lulugud kekami nukarin man at nanu man ing kekaming kabilian. Bendisyunan mo ring sablang ima, ding sablang atyu keni, ding sablang makarayu keni. Pagkalub mu ing gantimpala karing karelang kasakitan at kapibabatan. Pasiknangan mu la king oras ning kasakitan at kapagalan. Pamatulan mu la king oras ning kalungkutan. Ipaganaka mu karelang kaluguran a kaluguran mu la, at maulaga lang maulaga keka, nukarin la man at nanu man ing karelang daralanan. Lakwas sanang sunlag ing lugud da, at ing lugud mu kapamilatan da, anting masalang aldo kekami ngan, manatad king pali ning kekang kalingapan. Lakwas sanang dumagus ing masabal da, at ing masabal mu kapamilatan da, anting batis a mipapawi king kekaming kau at kapagalan. Bendisyunan mu la naman lalung-lalu na retang ima mi a ala na keni kayabe mi, detang minuna na king pamaglakbe. Ipagkalub mu ing kapaynawan king karelang kapagalan, at kapasnawan king karelang kasakitan. Ipagkalub mu iti king kapamilatan nang Kristo, ing malugud at malambis ming kapatad, kambe ning panalangin ning Nuan a Virgen Maria, ing indu na, at indu mi mu naman. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. At ipagkalub na sa ning pekamalala makapagnasan ning kekayung pusu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan ning Dios Ibpa tamung malugud kekatamu ngan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Happy Mother's Day pu kekayu ngan, mimingat kayu pu king kekayung pamanuli.